Iskis eo nompas gwelet anezhañ. Lili, mont a ran da Vro-Iwerzhon. Cool. Peur? A-benn eizhtez. Vakañsiñ gant da dud? N'eo ket. Un eskemm c'hwec'h miz eo. Da lavaret eo. Ne gomprenan ket perak out souezhet. N'eus netra da zerc'hel ac'hanon amañ. Geo. Setu emaon o vont da derc'hen gant ma studio e-pad c'hwec'h miz war muzik Breizh ha muzik Bro-Iwerzhon er Celtic Academy of Music e Limerick. Oh, Iwerzhon! N'eo ket gwir! Sioulik tudoù Pep hini e hent. Forzh penaos bremañ gant an internet ez eus moaien da imprejiñ gant ar broioù all. N'eo ket 'ta? Ha setu, arabat pennfoll ivez eo. An enrolladenn a zo a galite izel met va son gwellañ eo. Ha plijout a ra din ar c'homzoù. Ton an nozvezh vasklet a chom d'ober c'hoazh. Ez eo morse a-benn. Edan poar gant an ter chuchuenn-se. Pegoulz e vo tu da selaou sonerezh ar pezh-son el lise-mañ? Te gav dit e c'hellez ober gwelloc'h egedomp? Ba ket, sav da strollad. Gwelet vo ma 'z eo ken aes aze ober gwir sonerezh. An nor, mammig! Ah, ha ta Lili? Mat an traoù ganit? Ya. Da vamm zo ar vro? Non, soñj ket din. Ok, ba, da Yari, an dra-se dezhi ne blij ket dezhi koll boued. Kenavo? N'eo ket ken fall aze ar stal bio. Ret 'vefe din tremen aliesoc'h. An holl a lavar din penaos e rez evit dañsal. An holl a sell ouzhin, selloù bemdez hag ingal. Petra eo da sekred? Putain, ur prenaj evel-se zo bet gwelet 14 000 gwech. Ne c'hellan ket leuskel ar chuchuenned-se da zerc'hel ar plas kentañ. Gwelet 14 000 gwech. Eno? Ya, tu dit 60 euro din? Ket da zutal. Mar plij, tadig a roio arc'hant dimerer nemetken. Allô? Mar plij, ne veler ket emaon eus ar pellgomz. Ya, labourioù zo en hotel, dont a ran d'ober va labour skolenn dadi, ok? C'hellfes ket mont da di diouennañ kentoc'h? Met ur c'hwezh iskis a zo anezhi, gavez ket. Hag ouzhpenn ne gompren netra d'al labour-skol. N'on ket paeet evit ober war he zro. Mar plij, Nina, n'eus plas ebet evidon amañ. Soñj 'peus p'he doa va mamm dilezet ac'hanon e-pad daou zervezh el levraoueg Gwernig pa oan dek vloaz? Ya, ya, ya. Aze eo gwashoc'h c'hoazh, ha padout a ra abaoe ur miz. Ok, deus. Ok. Sikour ac'hanon e lar chom difiv. Pegen euro da gentañ? Serr da veg. Piv n'eus ket bet e penn-evezh ale an bi? Sarah? Malitrug. Kavet 'm eus un ton 'vit va arnodenn dija. Savet eo bet gant ur plac'h deus da glasad me 'gred. Lili deus he anv? Lili ar Wern. Matre. Kalon vat 'vit da fall neuze. Ok. Zun o tont, ar paper 'm eus roet deoc'h a wech paseet. Ah, dispar. Matthew, deus amañ. Ya, alors, gouzout a reoc'h marteze e vez aozet eskemmoù amañ el lise, an ordikor. Neuze Tom McBrien eus tapet plas Matthew el lise arzel Limerick. Celtic Academy en musique, senier? Ya. Fichañs Piv eo hemañ? Kenskriver Tom, anvet eo Matthew Dane. Mab Steve McKay. tro da zeskiñ muioc'h diwar-benn sevenadur an breudeur. Steve piv? Steve McCain, soner bout The White Chickens. Mar plij! Da gentañ tout, degemer mat dit, Matthew. Ma peus ezhomm tra pe dra ez on-me, Sterenn, kannadez ar c'hlasad. Amelie Hein? Ah non, digarez, faziet on. Ar sizhun a zeu e vo an nozvezh vasklet. Displegañ a rin dit pep tra war-lerc'h ar prantad. Kas a ran deoc'h da soñj eo ret da bep hini kaout ur maskl. Den ebet ne vo aotreet 'barzh ar sal hep maskl. Dimerc'her a zeu e vo embannet ar strollajoù dibabet evit seniñ en nozvezh. Lili. Aliañ a ran dit tennañ da anv ma n'out ket gouest kas ur maketenn a-benn fin ar sizhunvezh. Hey! Oh! Hey! Deus amañ! Hey! Korrigan! Korrigan! Bihan-tout ar paotr! Hey! Hej da RT! Teo! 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 Eh Mammig, deuet eo ar paotr evidout termintin. Ah bon? Ouais. Poz yaouank, moutig a-walc'h, hag a oa gant tres asiatek. Ha laosket 'neus boued eus ar biokob lakaet 'meus ar hardi. Ah, pegen jentil eus e berzh. Petra 'maout oc'h ober? Ah, emaon o kontañ pegement a arc'hant hon eus gounezet evit ar fest-noz, an deñved dianken. Ouzhpenn 300 euro hon eus gounezet. N'eo ket fall, hein? Savetet 'vo ar bed gant 300 euro. Nozvezh pizza film fenoz? Ket. Chom a ra din ur sizhunvezh evit kas a-benn va raktres evit an nozvezh vasklet. Te eo Lili? Selaou, n'em eus resevet maketenn ebet diganez. Normal eo? Sañset out ober ur filaj diriaou er studio. Ret eo din gouzout pet benveg a zo, kaout ar fichenn deknikel evit raktresañ ar session. Mat e vo, Lili. Ober a ri ur ganaouenn dispar. Arabat ober biloù. Ne servij da netra din chom el lise arzel-mañ, ma n'on ket gouest da gaout ar genskrivadeg-se. Ret eo din kinnig ur ganaouenn dispar. Ret eo din goulenn sikour. Digant unan bennak gouest da dreuzfeurmiñ forzh peseurt ton brein e aour. Owen? Salut Lily. On a Ya, non. Ne deuan ket a-benn gant va zon evit an nozvezh vasklet. N'on ket gouest da echuiñ anezhi. Gallout a rafes sikour ac'hanon? Ok. Kudenn ebet. Tremen a rin a-benn nebeut en da di neuze. Trugarez. Souezhus eo santout ar gwask o vont kuit a-daol-trumm. Owen a ouife adpakout an ton. Ne vefe ket ken va zon tout-à-fait, met d'an nebeutañ e kasfen un dra bennak. Benn ar fin e ranken just asantiñ goulenn sikour. Salut. Ar valum? Deus tre? Sevel abred, drebiñ kempouez, ober sport evadoù. Gwelet mignoned ha kinklañ da Ferravalo e roue. A-wechoù eo diaes an devezh. A-wechoù ez eus ennon enkrez. A-wechoù e vank din levenez. E morse, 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 ne gollan feiz. Sevel abred, drebiñ kempouez.